Kapan bisa? Pontianak bisa kayaknya nih. Sini mau dia nih. Ya, kalau dari share kan, oh ini udah nggak masuk nih. Apa remote? Kocek lah. Mana boleh. Orang lain bisa dong hidupkan. Kalau letak di situ orang lain bisa dong hidupkan. Biasakan nanti. Ya, kita biasa kalau letak situ terus. Harus sering-sering lah biasakan kocek.